Assalomu alaykum. Meros dasturida siz bilan Gulsevar Zamon. Tolibon qudratga qaytishi ko'plar, jumladan, sobiq hukumat tarkibida faoliyat olib borgan siyosatchilarning ham hayotini tubdan o'zgartirib yuborgani rost. Sobiq rasmiylar aksari mamlakatni tark etishgan va turli mamlakatlardan boshpana olishgan. Ushbu siyosatchilar bugun nimalar bilan mashg'ul? Afg'onistondagi vaziyat bugun ularni qanchalar tashvishga soladi va yo mamlakat kelajagini qanday ko'radilar? Men Istanbulda sobiq ish va ijtimoiy ishlar vaziri Bashir Ahmad Tayanch bilan uchrashdim. Oldindan bizni oilamiz, otamiz siyosatga aloqali bir kishi edi. Ularni ta'siri tabiiy ustimizda qoldi. Ya'ni Afg'onistonni vaziyati, 40 yil urush bo'lgani insonlarni siyosat, ya'ni bo'linmagan bir parchasi bo'lib qoldi. Ya'ni yosh ham edik, bu maktabda ham edik, puhantunda ham edik, xabarlarni eshitar edik, vaziyatlar qanday bo'ladi, kelajak qanday bo'ladi degan tushunchalar bilan yavash-yavash siyosatga olishdik. Va puhantunga ham kelib, universitetga tarix o'qidim, ko'proq tanidim. Turk millati qandoq bo'lgan, o'zbeklar nimalar qilgan, bizlarni bobo ajdodlarimiz nima ishlar dunyoga qilgan, ularni ham o'ziga yarasha xos bir ta'siroti ustimizga bor edi. Bu fursatga edim, qanday qilib siyosatni darvozasidan ichkariga kirsam deb. Afg'onistonga yangi tizim kelib, bizlarga qonun asosida yigitlar yo insonlar o'zini saylatish va saylash haqqiga ega bo'ldi. Undan haqdan istifoda qilib o'zimizni kandid qildik Sho'roy viloyatiga. 1384-yili o'zimizni Sho'roy viloyatiga kandid qildik. Sog' bo'lsin, millatimiz bizga ra'y berdilar. Sho'roy viloyatiga bordik. Sho'roy viloyatidan boshlandi asosiy siyosatimiz. Sonra parlimonga keldim. Afg'onistonni katta siyosatlarini ichiga qo'shildik. Junbishi Milliy Islomiy Afg'onistonni so'zchisi bo'ldim. Faol kadrlaridan bittasi bo'ldim. Marshal Do'stumga yaqin bo'ldim. Ularni tili bo'ldik. Ularni yonida qiyin kunlarni o'tkazdik. Millatimizni qiyin kunlarida yonida edik. To vazoratgacha keldik. Ma'muriyatimiz vazoratgacha davom qildi. Bizda hanuz ham o'sha tuyg'umiz, muhabbatimiz, ehsosimiz millatimizga, vatanimizga bor. Qo'limizdan kelsa, toki tirikmiz, millatimizga aytamizki, bir jon qarzimiz bor. Chunki u millat bizni har yaxshi yomon kunda yonimizda to'xtadi. Biz ham yonlarida to'xtashimiz kerak. Bu uchun tushunamiz. O'zimiz, o'zimizni o'rtoqlarimiz, o'zimizni ham mafkura insonlarimiz va qolaversa, o'zimiz siyosiy tashkilotimizda fikrlar, rejalar, barnomalar bor. Xudo xohlasa, Afg'oniston kelajagi uchun inshaalloh yaxshi bir xizmatguzor bo'lolsak degan umidimiz bor. Afg'oniston hukumatini qulashi asosiy sababi nima edi sizningcha? Afg'oniston, bilasizki, bir muomalalar asosida, betafovutliklar asosida, tangnazarlik, taassub asosida Afg'oniston hukumati suqut qilmaydi. Ya'ni dunyoni bunga qilgan zahmati, Afg'oniston millatini qilgan himoyatini ostida, soyasida suqut qilmaydi, ammo noahil insonlarni qo'liga tushdi mudiriyat. Yaxshi mudiriyat etmadi. Hamma ta'sirli insonlarni ohista-ohista tasmimgirliklardan chetlashtirdilar. Illoki Afg'oniston bu vaziyatga keldi. Endi mana toliblar Kobulga kirib kelishdi. Juda oz qarshilik bilan. Nima uchun qarshilik ko'rsatilmadi? Toliblar 15 avgustda bir kecha kunduzda Afg'onistonni olmadilar. Ya'ni durustki, u nuqtada kelib Afg'oniston hukumati cho'kdi yo rais jamhur, a'lo qo'mondon, sarqo'mondon mamlakatda rais jamhur edi, sarqo'mondon qo'yib berib qochdi. Ya'ni boshqalar qochishga yo'l ochdi. Eng oxir nuqta u bo'ldi. Endi mana jumhur rais chiqib ketdi deb aytyapsiz, lekin boshqa siyosatchilar ham bor edi Afg'onistonda. Nima uchun ular turib qarshi chiqishmadi Tolibonga? Qarang, bu yerda bitta muhim gap bor. Muhim gap shuki, rais jamhur salohiyati bor. Afg'oniston asosiy qonunida sanab chiqsangiz, 64 ta salohiyati rais jamhurga bergan. Bizni avvaldan intiqodimiz shu ediki, parlamoni bo'lsin, valilar saylansin deb dardimiz shu ediki, rais jamhurni qo'liga edi hamma narsa. Durustki, rahbarlar bor edi, durustki, rais jamhurni tanqid qiladigan oppozitsiyon bor, ammo salohiyat rais jamhurni qo'liga edi. Ya'ni, masalan, bir misol beraman. Marshal Do'stum Afg'onistonda birta marshal edi. Ammo salohiyati yo'q ediki, birta 10 ta kishiga imzo yozib bersa, boringlar Mazor Sharif qo'l ordisidan sizlar 10 ta saloh olinglar degan. Boringlar faloncha yerdan sizlar, masalan, mana buncha tel olinglar, yo borsin mana bu tayyora, bordan mana bu shahidni zaxmini yo mana bu po'stagi borsin, intiqol bersin degan salohiyat yo'q edi. Chunki salohiyat Ashraf G'anini qo'lida edi. O'z salohiyatini yaxshi shaklda isha ololmadi. Uni mas'uliyati ediki, Afg'oniston shu ro'zga keldi. Biz oxirigacha aytdikki, difo vaziri tuzalgan. Masalan, komando Afg'oniston har bir yerga imkonli o'sha qit'alardan birtasi edi. Aytdikki, nima uchun Shibirg'onga komando kelmadi, kelmadi. Bizda dod qildik, faryod qildik, marshal sohib alohida, boshqa-boshqa kattalarimiz alohida. Chunki salohiyat Ashraf G'anini qo'lida edi, difo vazirligini qo'lida edi. Chunki salohiyat uni qo'lida bo'lgandan keyin bular o'zini tirik tolibga taslim bermaydi. Majbur ediki, tolib uchun yana bir shaklida Afg'onistondan chiqsa, yana o'zini nimasini yig'sa, pas Afg'onistonga, chunki Afg'onistonga bu qancha qalla tajriba bo'ldi. Bunda bir narsa edi. Masalan, marshal sohib muovini, birinchi o'rinbosar muovin bo'ldilar. Aytdilarki, siz iqtisodiy, rais jamhur iqtisodiy sohada ko'p yaxshi bilasiz. Siz iqtisodiy ishlarni eting. Sarvar Donish ikkinchi muovin qonun sohada ko'p yaxshi tajribalari bor, kitoblar yozgan qonun. Vali urush sohasida menga fursat beringlar, men bu toliblarni o'zim qaysi shaklda o'rtadan eltishini bilaman. Chunki bular bilan ham 40 yildir urushib kelaman, bularni xuyi xosiyati menga belli, bularni qo'lidan keladigan ishi belli. Man bularni ohista-ohista shu terib, shundoq yig'ib terib, hammasini hukumatni boshini dardidan xalos qilaman. Ammo quloq solinmadi va tolibni qarshisiga urushadigan insonlar himoyat bo'lmadi. Bizlarni qo'mondonlarimiz shunday bir vaziyatga keldiki, o'z zaminlarini sotib askarlariga o'q oldilar, marmi oldilar, sala oldilar, iyosha iboti oldilar. Hukumat qaramadi. Chunki ular tolib bilan aslan fikriy muxolifatlari bor. Tolib bilan aslan bular bir til, bir dil bo'lmaydilar. Bu nuqtai nazardan Afg'oniston badbaxtlik o'sha 5 yil, 10 yil oldindan boshladi. Yavash-yavash tolibga mashruiyat berdilar. Bir yoqdan ham kelib Amerika bularni garantiya olmay Doha degan bular bilan bir tavofuq qildi va tavofuq asosida chiqmoqni qaror berdi. Toliblar aytdiki, mana Amerika endi shikastga mavoji bo'lgan, illoki chiqadi, bizlar bu Amerika chiqqandan nari bu hukumatni bir kunga yiqitamiz. Lekin Afg'onistonda G'arb dastagiga ega bo'lgan, Amerika dastagiga ega bo'lgan, NATOni dastagiga ega bo'lgan urdu bor edi. 20 yil davomida bu urdu tayyorlovdan o'tkazildi. Nima uchun urdu qarshi turmadi toliblarga? To'g'ri, urduni ham, bilasizki, oxir kunlarda juda qiyin edi. Masalan, havoiy himoyati ko'p zaif bo'lgan edi. Masalan, zaminiy urush juda ko'paygani uchun quvvat tit bo'lgan edi. Har yerga ketgan edi. Urushdan askarlar charchagan edi. Ya'ni 5 yil, 6 yil davomdor urush bo'lgan edi. Havoiy kuchlarda bombard, tayyora, buni amerikaliklar himoyat qilib kelmoqda edi. Chiqmoqqa qaror olgandan keyin bu havoiy himoyat ham bo'lmadi. Logistik himoyat ham askarga vaqti zamonida muhimmoti, salosi yo boshqa koordinati, istixboroti, bu narsalar ham bo'lmadi. Ya'ni chunki suqut kelib bo'lsa, bir dafa shu moral qo'ldan ketgandan keyin hech kim unda bir qoti shaklida urusharga irodasi qolmaydi. Masalan, askar, sohibmansab, bular ham biladiki, Ashraf G'ani degan birta bor, boshqalar fisod qilib yotibdi, 1000 raqam gaplar, Argdan, hatto axloqiy fisod, bu narsalarki askarni ustiga o'sha nizomni, hukumatni saqlash uchun, o'sha berilgan mas'uliyatini yaxshi shaklda ado qilish uchun bir angizaga zarurati bor, kerak bir angiza. Vali u angiza askarimizni yonida qolmadi. O'sha bayroqni tutadiganlar, bayroqni, ya'ni eng ust pog'onasida o'ltiradiganlar, ust saviyada o'ltirganlar fisodga og'ishda edilar. Aytaylikki, qavmparastlik, taassub bor edi. Masalan, bir o'zbek askar, bir hazora askar, bir tojik askar, hatto bir pashtun askar. Man Nuristonga ketdim, manga volisi aytdiki, bizlarni sabt qiling, 3300 yo 3500 ta shahid bizlarga keldi dedi. Bizlarni shahidlarimiz nima uchun shahid bo'layotibdi? Bizlarni Kunar viloyatiga, kechiring, Kunarga bir durust shifoxona yo'q, bir durust sarak yo'q, masalan, bir durust bir klinik yo'q. Ya'ni millatimiz avlodini nima deb urduga bersin, nima deb polisga bersin? Ya'ni biz beramiz, avlod bizlardan o'ladi. Vali dunyodan beriladigan ko'maklarni boshqalar shirkat deb, NGO deb, u deb, bu deb olib yeb ichib dunyoda aysh ishrat qiladilar. Mana bu narsalarni yon-yonga qo'ysak, nechta umda dalillardan bo'lsa, bir dalili ham mana shu ediki, askarimizda angiza qolgani yo'q edi. U angizaning bo'lmishligi, mutaassifona, nizomni mudiriyat qiladiganlar bir ma'dud halqa, hamma narsa ularni ixtiyoriga bo'lib qolgan edi. Idoriy fasod, ya'ni davlat darajasida idoriy fasod yoyilgan edi. Odamlar toqati toq bo'lgan edi deb aytishadi. Shu sistematik fasod deganda Afg'oniston sistematik fasod edi. O'sha paytda bunga qarshi kurashish imkoniyati bor edimi? Masalan, shaxsan o'zingiz nimadir qilganmisiz bu yo'lda? Bu yerda bir narsa bor ediki, yoki hech narsa qilib bo'lmasmi? Shu sistematik fasod deganda Afg'oniston sistematik fasod edi. Sizga aytaman, masalan, man vazir sifatida bir raisimni fasodga tutib, soranvollikka ma'rifi qilsam, buni fasod qilmasdan oldin soranvollik bilan tanishib qo'ygan odam bu, mahkama bilan tanishib qo'ygan odam bu. O'rladan mutmain bo'ladiki, bu narsani iqdom qiladi. Biladiki, erta bir kun buni vazir ham tutsa, soranvollikka berami, polisga berami, amniyatga berami. Chunki bular bir halqa shaklida bir-birovini himoya qiladi. Afg'oniston mana bunday bir vaziyatga kelgan edi. Man parvarishgohlarni shu berilayotgan ioshasidan rozi emas edim. Bizdan oladilar, masalan, yaxshi lo'biyo uchun pul oladilar, birinj uchun, go'sht uchun, yog' uchun, tuxum uchun pul oladilar. Vali ko'p bir zaif, masalan, ko'p bir arzon qiymat narsalarni, ko'p xarob narsani bizni nimamizga. Man shu qarordodni shularni qo'lidan vazir bo'lib ola olmadim. Chunki bular shunday asnodni tuzatib keladiki, hech bir joydan ayb ola olmaysiz. Masalan, boribdi bozordan birinj olgan, bir joydan serini, aytaylik, 500 rupiya olgan, bir joydan 400 olgan, bir joydan 450 olgan. Vallahi, shayad 450likni intihob qilibdi. Man 450likni rad qilsam, aytadiki, qonun aytadiki, qonun narsani rad qila olmaysan. Vali bozorga chiqsa, 450 rupiya durust gap. Vali burga beradigan narsalari 300 rupiyalik narsani keltirib beradilar. Ayatan bitadiki, bali, 450. Vazir yetolmaydiki, har bitta qozonni boshiga o'ltirsa, har bo'jini boshiga o'ltirsa. Mana bunday bir vaziyat bor edi Afg'onistonga. Sonra balanga to'xtaganlar, fisod qilganlar hech bir majozot bo'lmaydi. Bularni, misol, aytaylik, yo jumhur raisi himoyat qiladi, yo soranvol himoyat qiladi, yo qozi himoyat qiladi, yo pulni zo'ri bilan bir narsa o'ziga yo'l topib chiqadi. U nuqtai nazardan bir iroda yo'q edi. Masalan, jazo berish uchun, fosidlarga jazo berish uchun. Ha, masalan, bir soranvol 50 ming, 20 ming, 10 ming afg'onni rishvat bilan tutsa, bunga jazo beradilar. Vali katta mafiya shaklida ish qiladiganlarni, bu tilla qancha bekayfiyat tilla Afg'onistonga keladi, bu qancha bekayfiyat davo Afg'onistonga keladi va bu qancha qochoq mol Afg'onistonga keladi va qancha qochoq madinlar Afg'onistondan chiqib ketadi, buni birta tutarga iroda qilmaydi. Ana ular katta fisodlar edi Afg'onistondaki, Afg'onistonni chehrasini dunyoga ham badnom qilgan va Afg'onistonga kelgan pullar mana bu shaklda amniyatiy sektorda bo'lsin, tijoratiy, iqtisodiy projelarda bo'lsin, suiistifoda bo'lib ketdi. Eng katta afsusingiz nimada? Sizga yana bir marta shunday imkoniyat berilganda nimalarni boshqacha qilgan bo'lardingiz? Eng katta afsusim, Afg'oniston millati 40 yil qon to'kilgandan keyin bir chatr oltiga o'ltirib qonun asosi degan bir narsa tuzatgan edi. Ya'ni ko'p bir muhim narsa edi. Xotinda haqqi belli edi, erkakda haqqi belli edi, ta'lim tarbiya bor edi, so'z erkinligi bor edi. Man, masalan, oddiy aholi bo'lsam ham jumhur boshqonini, jumhur raisini intiqod qilib biliydim, masalan. Yo manga berilgan haqlar ham bor edi, manga berilgan mas'uliyatlar ham bor edi. O'shanday bir qonun asosiga ega edikki, o'sha qonun asosiga tavajjuh qilmadik. Bugun Tolib degan birta Mulla Aybatullo degan hech kim ko'rgani yo'q, pardani orqasidan o'ltirib 40 million insonni sarnavushtini tayin qiladi. Ya'ni buni hech bir mas'uliyati o'zini yo'q, hech bir qonunga, hech bir joyga va amirni yo, masalan, Amirul Mo'mininni hech bir mas'uliyati yo'q. Mana shu hozir xabarda o'qidim, Taxorga bir qo'mondonni otib o'ldiribdilar. Hech bir mas'ul odam yo'q. Ne vali bu mas'uliyatni do'shiga oladi, ne qo'mondon oladi, ne qozi oladi. O'libdi, ketibdi, insonni arzishi. U yerda qonun asosida o'ldirgan odamga jazo bor edi. O'ldirgan birtani birta, Xudo naxosta, bir yomon laqab bilan yo'qlasa, unga nima bor? Ya'ni shu qonunday bir yaxshi qonun qo'limizdan ketdi. Ya'ni odam bir ijtimoda siz yasharday bo'lsangiz, u ijtimoda bir silsila qavoid, qonunlar bo'ladi. Masalan, siz bir oilada bo'lsangiz ham, avlodingiz bilan yaxshi ko'rishish bir qonun, avlodingiz sizga hurmat qilishi bir qonun, uyga, masalan, nonni bishirish, bozordan, masalan, ota, mukallaf uyni, ro'zg'orni xarj xarojotini ketadi. Shu bir qonunki, shu qonun sifatida u ro'zg'or oyoq ustiga to'xtaydi. O'sha qonunni fikr qiling, bir kishvarga bo'lmasa, u sora mana Eldayga kelganni o'ldirib, bilmadim, layliyaga keladilar, qizlarni layliyasiga qizlarni chiqarib otadilar tashqariga. Qaysi qonunda bor bir qiz, fikr qilingki, 1000 kilometr, 500 kilometr uzoqdan, ota-onadan uzoq kelib, bir hukumat tuzatgan joyda dars ta'lim. Uni siz tashqari olsa, bir qiz qayerga ketsin? Bu sarakdami yotsin, bu bir tani o'toqigami ketsin, bir tani uyigami ketsin? Afg'onistonni sharoitini bilasiz, bir qizni birgina dog'day bir narsa bo'lsa, uni hayoti, sarnavishti bundoq bir tag'yir etadi. U nuqtai nazardan biza qo'limizdan shunday bir qonun, yana bir fursat deyman, masalan, bunday bir fursat bo'ldi Afg'onistonga bir hukumatni. Afsusim buki, dunyo nima uchun Afg'onistonni bundoq yavash-yavash yodidan chiqarib ketadi? Dunyo boyad iqdom qilsa, hammasi o'ltirsa, yana bir tizim tuzatsalar, toliblarga dunyo bir xati nishon chizsaki, sizlar 6 oygacha o'zingizni mana bundoq tuzatmasangizlar, 1 yilgacha tuzatmasangizlar, bizda sora sizlarni qarshilaringizni himoyat qilamiz. Sizni muqobilingizga himoyat to'xtaymiz, iqtisodiy kuch bilan to'xtaymiz, nizomiy kuch bilan to'xtaymiz, boshqacha. Ya'ni dunyo ko'p betafovut bo'lgan. Shu narsalarga achinamanki, ya'ni qo'limizdan ketgan narsalarni bizda past qo'lga keltira olmayapmiz. Ya'ni xalqaro hamjamiyat Afg'onistonni tark etdi demoqchisiz, shundaymi? Mutaassifona, Afg'onistonga bugungi Amerika shu azamati bilan o'zini abarqudrat dedi, Afg'onistonni shu holga tushirgan Amerika. Durustki, Afg'onistonda qiyinchilik bor, Ashraf G'ani qochdi. Ammo Amerika shu fursatni musoid qildi. San zamonat olmasdan nima uchun tolibga birdan bu raqam orqaga yugurib chiqib ketding san? Biladingki, san chiqsang, sani joyingni tolib oladi. San avval bir garanti tolibdan ol edingki, tolib kelmash, nizomni suqut bermayish uchun, yo nizomni suqut berarkan, san Ashraf G'anini misoliga tahrim qilayding. Bugun toliblarni 15-20 nafarini san tahrim qilasan, viza bermaysan, dunyoga safar. Ashraf G'anini shu shaklda qilayding, fishor keltiraydingki, illoki qudratni qo'yib bersin edi, bir ikkinchi nizomki, bir intiqoli shaklida Dohani o'sha tavofuqnomasida zikr bo'lgan o'sha nizom o'rtaga kelishdi. Shu pilla ham Tolibonni rasmiyatga tonimayishligi bu bir katta ko'mak. Ya'ni Afg'oniston bir yaxshi nizom, agar bir munosib nizom shakl olishiga bu ham ko'p ko'mak qiladi. Buni ham odam ko'z yummasa, dunyo hali ham ko'p yaxshi nima qilib o'ltiribdi. Afg'onistonni mardumni yoniga to'xtagan, ya'ni tolibni rasmiyatga tanimay. Vali yeta oladilar tolibni bundan ko'ra ko'proq fishor ostiga keltirsalar, siyosiy nuqtai nazardan, ya'ni mardum mutazarrir bo'lmasa, iqtisodiy nuqtai nazardan, yo aytaylikki, diplomatik nuqtai nazardan. Ya'ni hozir ham toliblarga birilari, masalan, Rossiya o'z shaklida tolib bilan barxurd qiladi, Chin o'z shaklida, ikkovniki ham Amerikaga qarshi. Amerika bir shaklida qiladiki Rossiya bilan. Ya'ni bu yerda Rossiya manfaati, Chin manfaati, Amerika manfaati Afg'oniston manfaatini, Afg'oniston mardumini manfaatini oyoq osti qilishi kerak emas. Afg'onistonni millatini sarnavishti uchun bular o'z o'rtasida o'yin o'ynamayishi kerak. Sodiqona shaklida uchav, to'rtav shu qudratlar bir bo'lib, tilini bir yerga qo'yib, tolibga fishor keltirsa, tabiiyki, tolib undoq bir kuchli quvvat emas. Uni dunyo yomisi bo'lsa, ichkariga qo'llariga ana bir g'anoyim tushgan, ya'ni bir nizom, 20 yillik bir nizomni tamomi salosiy imkoniyoti, iqtisodi tushgan. Bu ma'nosi emaski, hamma narsasi bu tolibni. Bizda urush zamonida tunlarcha har kun muhimot keladi, har kunki Afg'oniston hukumati urushi. Agar tolib urushga kirgandan keyin bu muhimot qayerdan keladi? Bu ro'g'aniyot, logistik qayerdan keladi? Urushga ham davom bera olmadi. Unda bir kuchli quvvat emas tolibki, dunyoni qarshisiga to'xtab, sinasini, ko'kragini ko'rsatsa, aytsaki, "Bor, mani hech narsa." Yo'q, unda emas. Tolibga fishor keltirsa, tabanki tolib fishor oltiga dunyoni xohlagan narsalariga tan berishi mumkin. Endi siz o'zingiz qaysi nuqtada Afg'onistonni tark etdingiz? Qanday o'rgandingiz Kobul qo'ldan ketganini? Bizda oxir kungacha Kobulga edik. Kobulda edikki, endi shu yerda ham turib man vazoratga ketsam degan. Facebookka boqdikki, qarab o'ltirib edikki, toliblar Jalolobodni oldi. Jalolobodni olgandan keyin voqean Mazor ham suqut qilgan edi. Sora Matinbek nima edi? Rais jamhurni raisi daftari edi. Ular bilan ham tamos oldik, aslan ularning telefonlari ishlamaydi. Ya'ni Xalq nimaga boshladi? Mana Kobulga tolib kelyotibdi, mana Logarga kelibdi, mana bu Pag'monga kelibdi, mana bu yoqdan, aytaylikki, Bomiyon tarafidan nimaga kelibdi. Bu raqam bir nima bo'ldi, ya'ni vaziyat tag'yir etib boshladi. Biz mana shu narsada ungacha xabar bo'ldiki, raisjumhur ham nimaga chiqibdi. Biz ham majburiyat holatida biz aytdik, endi kelib to'rtta tolib bizni qo'limizdan kashallab, bu yerga sudrab, hadga hurmat, bu yerga sudrab, hadga hurmat, qaysi bir garanti yo'q, qaysi bir zamonat yo'q. Ular bizlarni bir inson sifatida ko'rmaydi, bizlarni bir g'animat sifatida ko'radi. Ya'ni bular suqut qildi, nima bo'lsa o'sha, bularni endi bandi qilish kerak, o'ldirish kerak, bularni nima qo'lidan kelsa, ya'ni bizni inson sifatida ham barxurd qilmaydilar. O'sha uchun biz ham tarjih berdikki, Afg'onistonni bir muddatga tark etsak, o'sha asosga chiqdik. Endi mana toliblar qaytdi, qudratga qaytdi. Mana bir yildan ortiq Afg'onistonni boshqarib kelyapti. Lekin toliblar qaytishi bilan Afg'onistondan juda ko'p mutaxassislar chiqib ketdi, ya'ni bilimli insonlar chiqib ketishdi. Shunday bir vaziyatda, masalan, Afg'onistonni, 40 millionlik aholisi bo'lgan Afg'onistonni qancha paytgacha shu alfozda boshqarish mumkin? Ya'ni shu ko'p bir muhim nuqtaga ishorat qildingiz. Bizlarni ko'zimizga ko'ringani Afg'oniston iqtisodi xaroblanib ketyapti. Afg'onistonda puli bor, sarmoyasi bor insonlar yashgar, ammo ma'naviy sarmoyasi Afg'onistondan chiqib boryotibdilar. Mana shu Turkiyada shu hozir, ya'ni sizga yolg'on bu 1000 doktor kelgan, masalan, ko'z doktori bo'lgan, a'sob doktori bo'lgan va boshqa-boshqa sohalarda bir doktorlardan aytaman. Ya masalan, aytaylikki, Moliya vazirligida 20 yillik tajribaga ega budjet tuzatayotgan insonlar chiqqan. Yo aytaylikki, inkishofi dehot deymiz, injenerlarki quduqni, masalan, bandni, masalan, aytaylik, yo'lni, sarakni, ko'prikni tuzatayotgan insonlar chiqqan. Yo muxobirotda, masalan, texnologiyani biladiganlar chiqqan. Chiqib, ular birisi majbur bo'lgan, birisi toliblar chiqargan ishdan. O'z vazoratimdan aytaman. 11 ta raisimizniki hammasi, man vazir edim, u raislar mandan ko'ra ko'p biladi. Masalan, manga aytadiki, vazir sohib, mana bu raqam, bu raqam, bu raqam, man ularni planini tatbiq qilaydim, ularni beradigan, chunki taxassus egasi edi ular, 20 yil, 15 yil, 10 yil o'qigan yo masalan tajribaga ega. 11 kishini past qildilar. Man aytdim, evazlariga kim bo'libdi? Listini uzatinglar manga. Mavlaviy, mavlaviy, mavlaviy. 11 kishi taxassusli bo'lgan insonlar chiqib, evaziga hammasi mavlaviylar. Durust, mavlaviylar masjiddan yaxshi biladi, madrasadan yaxshi biladi, din ta'limidan yaxshi biladi. Ammo kelib shifoxonada bir mavlaviy nima qila oladi? Kelib mediada bir mavlaviy nima qila oladi? Masalan, bir kamerani, masalan, bir editor deylik, bir barnomani tuzatadigan televizionda aytaylik, misoliga. Yo aytaylikki, boshqa sohalarda. Mana hamma narsa, ya'ni Afg'oniston mutaassifona har kun o'zini ma'naviy boyligini yitirib ketyapti. Bu bir kun Afg'onistonni ko'p katta qiyinchilikka shu hozirdan suqyapti. Bundan ko'ra katta qiyinchiliklar Afg'onistonni kutmoqda, ya'ni kadrlari yo'qlik sifatida. Binoan Afg'oniston, ya'ni davlat xususiyatini har ro'z o'tadi, boy berib ketyapti. Shunday bir vaziyatdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, Afg'onistonni qanday bir kelajak kutmoqda? Kelajakni bu shaklda ketishiga qorong'u ko'raman. Bu shaklda ne hukumatdorlik bo'ladi, ne tolib hukumat qilib biladi. Millatimiz yanchilib, ezilib, bu qiyinchilik kunlarga qolishi mumkin. Ammo shuni o'zi ham bir angiza bo'la oladi. Millatni dubora bu tizimdan bezor bo'lib, bu tizimdan boshqa bir alternativ oqtarishiga yo'l ochadi deb o'ylayman. Mana o'tgan 20 yillik davr ichida erishilgan yutuqlardan biri ayollar, xotin-qizlar masalasi deb aytib kelingan. Ya'ni ayollar har bir sohada faoliyat ko'rsatishni boshlagan edi. Parlamонda ularning soni ko'payayotgan edi. Hozir mana bir yildan keyin, bir yildan oshiqroq vaqtdan beri juda ko'p maktablar yopiq qolyapti. Masalan, ko'plab ayollar ishsiz qolishdi. Bunday bir vaziyatda ayollarning kelajagini, mamlakat ayollarining kelajagini qanday ko'rasiz? Tolibon mafkurasida ayol degan bir narsa yo'q desa ham bo'ladi. Ayol faqat uyda xotinlik qilsin, uyga bola boqsin, hatto dashga chiqar ijozasi yo'q. Boshqa narsani qo'ying. Ya'ni u inson sifatida dashga chiqib bir havoi ozoddan, bir joyga sayli, bir tafridan boshqa buni tahsili, buni ishi kori va bunga berilgan haq-huquqlar. Masalan, biz parlamonda, fikr qiling, bir ayol bilan man bir mantiqada parlamon sayloviga kirsam, u yerda 10 000 ra'yim mani agar bo'lsa ham, ammo qonun aytgan ediki, u yerdan bir xotin vakil bo'lsa, xotin vakil bitta ra'y bilan, bitta ra'y bilan u parlamon vakili bo'la oladi. Shu qonun shu tab'izi musbat deb shu nimani bergan edi. Fikr qiling, bitta chavki bor bir viloyatda, xotinni vakil bo'lishligiga qonun asosi buyurgan. Bir erkak 10 000 ra'y ham olsa, u yerda vakil bo'la olmaydi. Chunki xotinda haqqi bo'lgani uchun, Xudo qilsin, xotinni bir o'z ra'yi bo'lsa, ya'ni bu bir katta, ya'ni xotinga haq berilgan endi darrov qonun asosidan nima, bu pilotlik qila oladi, doktorlik qila oladi, qozilik qila oladi, soranvollik qila oladi xotin. Puantunga borib dars bera oladi, xotin tijorat qila oladi, xotin safar qilib biladi. Bu narsalar hammasi xotinni qo'lidan olindi bugun. Tahsil ham qila olmaydi. Qizlar, xotinlar. Ya'ni bu tolibni mafkurasida xotin degan bir narsani faqat xotin xizmatkor, xotin uyda o'ltiradigan bir jinsi duvum, sevim sifatida. Inson, ya'ni inson, insoniki mana shu ikkita, uchta haqqi bor, uyda yashaydi, bas, xolos. Boshqa bir haqqi yo'q. Bu yomon bir fikr, yomon bir mafkura bu Afg'oniston. Ya'ni sog' bo'lsin ayollar, o'z haqqi uchun kurashadilar. To'rtta ham bo'lsa, 10 ta ham bo'lsa, 20 ta ham bo'lsa, Kobuldami, Mazor Sharifdami, Hirotdami, boshqa viloyatlarda chiqib to'xtaydilar. Buni ma'nosi buki, u millat, u xotinlar avvalgi xotin emaski, o'lti boshiga bir musht ursangiz, uyga kirib o'lsa. Yo'q. Bular o'sha haq-huquqni ko'rgan, haq-huquqni mazasini ko'rgan va dunyoni nima bo'lishini bilgan va bu jasorat, quvvat, qudrat Afg'oniston xotinlarida bor deymanki, bular biroz himoyat bo'lsa, jamoa, dunyo baynalmilaliy jamoa tarafdan va siyosiy va boshqa jihatlardan himoyat bo'lsalar, xotinlar o'z haq-huquqini olishga bu quvvat, qudratlari bor. Endi navbatdagi qadam nima siz uchun, masalan? 20 yillik siyosiy hayotimda, darrovki aytib o'tganimday, Sho'roy viloyatini qildik, Ulusiy jirgani, parlamonni, vazorat, hammasini qo'limizdan kelgancha bir zahmatimizni qilib o'tdik. Bundan buyon ham bizda ehtiyoj bo'lsa, masalan, bir askar sifatida, bir ma'mur sifatida, bir so'z sohibi sifatida, siyosatchi sifatida ehtiyojimiz Afg'oniston vaziyatiga bo'lsa, joni dil bilan biz hozirmiz. Ya'ni o'zimiz aytaylikki, mani bunday yonimda rejam borki, illoki vazir bo'lay, illoki vakil bo'lay degan bir nima yo'q. Chunki qilib o'tdim uni. Endi millatimga xizmat qilish, millatimga shu tajribam, shu ko'rib o'tgan narsalarim, shu Afg'onistonda bilganim sohasida qaysi bir sohada Afg'onistonga ish bo'lsa, man hozirman ish qilsam. Ya'ni tolib bilan emas. Ha, tolib bilan emas. Chunki tolib bilan borib qo'shilib ishlash, tolib bundoq fikr qiladi, taslim bo'linglar. Sistem mana shu sistem, nizom mana shu nizom va qonun shu qonun. Yo'q, bu qonunga man qo'shilmayman ham, bu qonundan, bu qonun emas. Bu ya'ni tolibda aytayotgan tolibni fikri, bu mani fikrim emas, millatni fikri emas bu. Dunyo bugun, mana Turkiya ham bir islom davlati, mana musulmon davlat. Ya'ni bir soatdan keyin mana juma namozi bo'ladi, siz boring, masjidlarda yer qolmaydi. Yaxshigina tabliğlar bo'ladi, yaxshigina insonlarni yaxshilikka da'vat etadilar, yomon narsalardan nahy qiladilar. Ya naiki qo'liga kebal olib ursalar, so'ksalar. Mana bundoq modelda, misol, Misrda aytamiz, Saudiya Arabiston, mana bundoq bir islom bo'lsa, qabul qilamiz. G'ayri suratda tolib bilan bundoq bir nimamiz yo'q. Ha, hukumat qo'shilib bir hukumat bo'lsa, bizda ham qo'limizdan keladigan emas. Boshqa suratda bundoq bir siyosatga, nima deyki, man chavki muqom olay deb bundoq bir Bashir Ahmad Tayanch Istanbuldan edi. Bugungi dasturimizga ana shular. Xayr, omon bo'ling.